Sai một đội pas mai một vua đuôi pháo gì để ta hôm nay princess rồi mà princess Angelica laku kita kuaho bukan aku tahu bukan ta pugi he apio ai otua ya tahu loto nga ta puga moe tahine princess yo tonga princess Angelica la tu pipeka apu peka tu aho ta pu ho ei ta pu ha ta kilo mata bu ha mata pu de mata bu fogi ki he o fahu ulumotua ama ngai ku peka wa ki ko be ai family mata buat fogi ke kama mea maheri mo tanga fnonga agulo nu ko fareni mata make heni ke ko ma do fo o ya ko ni ai uhingai ai tau heni sione ponua ai uma fo ki ana ki sina lava ki ponua kore ke uhuka nga tumua he tala ko malu hono tuku ko tanga hi ot ponua Pagkatama ka tiyaw yung pagkakakato ay ki patungiya ko hindi. Princess Angelica latu pipeta puaho. O kami tayo maulang mariye kaya tunay ofe na koe tahine. Ikay nga tayo ka kung netawhiya koe. Maulotui ya mo mawanaw. Tawangin ti mo kay takaw ay pe. Yung nga nga ahaw mo bui. O ko ki pa pumayat ay mago afo ya ko ni ay be fogi ki kai na ay tari le ko o fia i he fia ko ni o ko ma ko ma ulo ko tuani la mari le ai fi tuona ay be mai ki tau ka nga fia mo kai nga i he fia pa langi o ya ko ni Ata be mua ta hine ke mau fifia mo mafana me apa mo more ta heba mau mafana ya ke tata yo 80 be ku ke mea be koe de kabao ta ka kolomu be koe ko poto mo patani bare o ma ko kai na ta hine be o to ka mari ta fanga ya mau kore pa ma to ato e fa ta mai mua ka mata ta mafana Ihe fiaf ko ini eki tuafan. Mea beho mea nga tahine. Kau kore ki matanga ke mu kata ki o lava hake ki o longa e tau karitari e kau kononga. Tameo ma tu o ya ko ini. Ladies and gentlemen, please be upstanding and let's welcome into the house the bridal party and the newly married couple. Led in by the parents into our list.